Flamands. Banks, bakeries. Alphabetical order. Saturday. Zis pou zot. Sunday. Ouais. Ok, nou koumans. Korek la, sa? Ok, bon apremidi tou dimoun, e mo remersie zot pou zot prezans set apremidi. Kouma konfinnman ti koumanse le 19 avril, le 22 avril, ti ena enn government notice, e le 23, ti ena curfew order. Sorry, sorry, hein, nou repran la. Sorry. Mo'nn fer enn erer lemwa, telman zour pe pas vit. Nou repran enn ti kou la, hein. Seki mo pou dir zot la, bon apremidi zot tou, pou zot prezans isi. Le konfinnman ti koumanse le 19 mars, e le 23, ti pronons le premie curfew order. Apartir sa dat la, nou ti koumans donn bann permi pou zot akse, gagn akse pou zot al travay. Mo kapav dir zot, e sa permi la, nou ti pe done bann hard copy ki nou ti pe travay. Pou bann permi ki nou done dan bann departman ek bann minister, nou finn donn 1258 permi e anviron 57 000 personn ti konserne. Pou bann konpagni prive, nou ti donn 4855 permi e ladan ti ena 104 000 dimoun anviron ti konserne. Sa, sete bann hard copy. E sa bann permi la pou res an viger ziska 13 me. Kouma zot tou kone, ki ena enn nouvo sistem ki vinn an ze, e sa, li fini koumanse depi le 8 me. Le 8 me, nou koumans sa pou bann sekter prive. Sa aplikasion la finn pran nou enn semenn pou devlope. La, mo kapav dir zot ki Mauritius Telecom finn ed nou pou devlop sa sistem la, free of cost. Se bann inzenier de Mauritius Telecom, avek mo bann de ofisie, Misie Jawahir e Misie Ghansam, ki nou donn zot bann input e avek zot sipor ki nou kapav travay lor sa aplikasion la. Nou kone ki ti ena boukou konfizion avan ki sa aplikasion la koumans opere, e nou ti bizin teste li pou nou kone si vreman li korek, pa korek. Kan nou koumanse le 8 me, nou koumanse avek bann sekter prive ki ti deza ena bann permi. Nou koumanse avek sa, nou eseye, e bann premie ese ki nou fer, nou trouve ki sa marse, nou verifie avek bann konpagni prive, e zot pe resevwar enn QR code. Sa sistem la, seki pou arive, sak individi, li pou ena enn QR code. Alor, sa konpagni la, li pou soumet nou enn lalis, li pou soumet nou lalis bann dimoun ki travay kot li, so ID number e so nimero telefonn. Tou dimoun ki ena enn smartphone, li pou gagn enn QR code direkteman dan so smartphone. Bann dimoun ki pena smartphone, sa konpagni la pou gagn li, e seki li pou kapav fer, li print sa papie la, kot pou ena so QR code, e li donn sa sa travayer, sa anplwaye ki li ena la. Nou kapav dir ki sa nouvo kouvrefe ki finn koumanse le 4 me apartir de 8 er, li pou termine le 1er zin a 8 er. Nou pe donn sa permi la pou sorti dan so plas de rezidans pou al lie di travay. Li bizin bien kler la, hein. Lapolis, li mandate pou donn permi pou li sorti kot li, pou li al dan so lie de travay. Sa, ena bann dimoun ki travay dan bann sertenn sekter, li egzante. La, li pa bizin ena permi lapolis. Parey, si enn dimoun pe al, mo pe koz individi la, bann dimoun ki pe al fer tretman medikal, li pa bizin permi. Si enn dimoun pe al pou aste medikaman, li pa bizin permi. Bann dimoun ki pe al aste bann manze, kwa ki se swa, zot kone, nou ena lord alfabetik, sa inn bien etabli e sa pe marse korekteman. Li pa bizin permi pou al sipermarse, me li bizin al dapre lord alfabetik ki bien fini etabli. Nou ena bann personn ki egzante, parey kouma ziz, mazistra, nou ena bann manm de Lasanble Nasional, nou ena bann avoka, nou ena bann dokter, medsin, medical practitioner, kouma nou dir, e bann farmasis. Nou remind zot, nou reiter, o debi mo ti pe dir ki si kelkenn li komet enn ofans an fonksion sa lalwa la, li pou ena enn lamann de 500 roupi e li enn anprizonnman de maximum de 6 mwa. Avek sa nouvo aplikasion la, nou kapav dir ki la, tou bann trading premises pou ferme, excepte, mo pou donn zot enn lalis la, excepte seki vann manze ek gaz, bann distribision, seki fer distribision manze ek gaz, bann ipermarse, sipermarse, siperet, oubien bann laboutik, sa osi, li pou ouver lindi a samdi, me selman li ferme dimans. Apartir le 5 me ziska 1er zin, bann laboutik, bann sipermarse, li ouver a 9 er e li ferme a 20 er. Si sa bann sipermarse ou kwa ki se swa zot breach sa lalwa la, savedir swa zot ouver plis ki 9 er, 8 er, oubien zot ouver pli boner, nou pou kapav, nou ena le pouvwar pou kapav dir zot pa opere. Nou ena bann poultry shop, bann fish meat shop, zot pou ouver apartir de 14 me, selman li ferme dan dimans. Bann boulanze egalman. Kouma zot kone, boulanze, zot pe prepar dipin, zot pe livre dipin dan bann ipermarse, sipermarse, ziska le 14 me. E li ferme dan dimans. Me, apartir de 14 me, le piblik, 14 me a 1er zin, le piblik pou ena drwa pou al aste dipin, me selman egalman dan lord alfabetik. Bann labank, ziska le 14 me, li pou ouver ant 10 er a 13 er. E apartir de 14 me a 1er zin, normal hours. Me li pou ferme dan dimans. Egalman la, ziska le 1er zin, li pou lor lord alfabetik. Bann salon, hairdressing salon, kinkayri, li pou ouver apartir le 14 me e li pou ferme dimans. Restoran, fast food, kafe, zot kapav fer order take away and home delivery selman. Zot pa pou ouver pou fer kliyan sir plas. Bann fasilite, doctors facilities, medical facilities, lafarmasi, kouma mo'nn dir, medical supply, bann stasion de ponp, lotel, lepor e laeropor, bann biznes ki ena relasion avek lepor e laeropor pou koumanse. Security services pou koumanse. Cleaning and scavenging services pou koumanse. Animal breeding and agricultural activities osi. E agrochemical retail outlets avek bann agricultural inputs. Bann self-employed, ek individiel, zot pou koumanse apartir de 14 me. Nou kapav dir, dan nou premie kominike, nou ti mansione osi bann nursing homes, medical care, lasirans, financial services, bann freight forwarding, logistik, lapres, media, bann licensed telecom operators, airlines, et cetera, et cetera, ki nou ti deza mansione, zot pou kontigne opere. Nou kapav dir osi ke sa bann sekter ki mo'nn mansione la, mo redir zot, lapolis pou donn zot permi bann dimoun ki al travay sir plas. Lapolis pa donn zot tou sa bann sekter la, oubien lezot sekter ki pa mansione dedan, pa vinn apros ek lapolis pou dir ki mo pou opere, oubien lapolis bizin les zot opere. Operasion pa vinn dan nou, nou, nou donn zis selman akse a sa bann plas travay la. Pou bann sekter prive, kouma mo ti dir zot, apartir de 8 me, nou'nn fini koumans donn bann permi. Zot bizin al dan besafemoris.mu e zot soumet zot aplikasion. Zot hard copy ki zot ena pou servi ziska le 13, me kouma nou'nn fini donn bann kopi dizital apartir de samdi, sa bann nouvo permi la pou servi. Bann dimoun ki pena permi, bann konpagni ki pena permi, bann sekter ki pou vinn opere ankor, zot soumet kouma new application. Nou pou bizin, lapolis finn gagn bann zouti depi Mauritius Telecom pou fer verifikasion sa bann QR code la. Tou bann polisie ki pou lor larout, pou ena enn lekipman ar zot, kot zot kapav verifie bann QR code, e nou kapav verifie si pa sa individi la, so ID, li parey ou pa parey. La mo redir ankor enn fwa, si enn dimoun oubien enn konpagni li fote, nou pou kapav revok so permi instantaneman. Pou bann gouvernman, li finn operasionel, bann minister, gouvernman, departman, la mo pe koz sistem dizital, li finn operasionel apartir de yer. Pou bann gro kestion res bann self-employed e individiel. Li finn operasionel apartir de azordi, apartir de midi. Mo kone ki boukou dimoun pena lemwayin internet pou kapav fer aplikasion. Nou kapav dir zot ki gouvernman finn pran ladispozision ki le biro du CAB pou et ouver pou zot kapav fer aplikasion. E la osi, mo dir zot ki sa lord alfabetik ki nou ti dir la, A ziska F, lindi e zedi, G pou al N, mardi e vandredi, O pou al Z, merkredi e samdi, li pou aplike. Laba, pou ena dimoun pou ed zot pou fer sa bann aplikasion la. Apartir de zordi, sa bann biro la, linn koumans fonksione. Alor, nou demann nou piblik an zeneral, seki konserne avek sa, pa al bann zour ki zot pa bizin ale, parski zot bizin al dapre lord alfabetik. Ena dimoun inn fer mwa konpran, lematin mem finn ena enn long lake devan biro CAB avan li ouver. Li malere ki bann dimoun, petet zot pa inn finn kone ki sa lord alfabetik la, li aplike. Kan zot fer aplikasion biro du CAB, si zot ena enn smartphone, zot pou met zot nimero, zot pou gagn li direkteman lor zot smartphone. Si zot pena enn smartphone, seki pou arive, nou pou avoy sa dan biro CAB, e biro CAB, si zot kit enn nimero telefonn dan biro kab, biro kab pou telefonn zot, pou dir zot vinn servi zot permi. Nou pou bizin, sirtou bann self-employed and individual, nou pou bizin ena bann dokiman ki pou kapav zistifie ki zot pou al travay. Zot pou bizin, dizon, mo pran enn mason, li kapav pe vinn travay kot mwa. Alor, a se moman la, mo pou bizin donn li enn let ki li vinn travay kot mwa. Sa let la, kan li al laba, bannla pou bizin upload sa dokiman la, pou nou kapav verifie si vreman li pe al travay tel plas. Ena mason, zot travay zour laniet, la osi, li kapav donn nou de trwa non ki zot pe al travay, selman li bizin gagn bann let ki zot pe travay tel plas, lerla nou pou kapav aprouve. Sa se enn sistem pou nou kapav verifie. Nou bizin, kan zot ranpli sa bann form la, zot bizin donn rezon kifer zot pe rod permi pou zot vwayaze, e zot ranpli sa bann form la korekteman. Kouma mo'nn dir zot, apartir midi azordi, tou nou sistem pe marse korekteman. E ziska prezan, nou kapav dir zot, nonb de aplikasion ki nou'nn gagne ziska midi, hein, ziska midi, sete 10 311 aplikasion. E nou'nn aprouv 3084. Nou ena 6594 aplikasion ki deza an konsiderasion. E nonb de aplikasion ki nou finn rezete, se 656. Kifer nou'nn rezet sa bann aplikasion la? Premierman, pardon, li pa dan sa lalis bann sekter ki nou'nn mansione avan, oubien zot inn apply de fwa, trwa fwa. Mem aplikasion, zot inn avoy nou de fwa oubien trwa fwa, alor akoz de sa ki nou'nn rezete. Le nonb de personn ki finn gagn permi ziska midi, se 70 674. Mo asir lepiblik an zeneral ki sa sistem la, li viab, li korek, e lapolis pou fer le maximum pou donn sa permi la o pli vit posib. Nou kone kan bann self-employed pou koumans fer aplikasion, nou pou ena enn gran nonb ki pou vini. Nou pou ena enn gran nonb ki pou vini. Nou pou met plis lekip o nivo de lafors polisier pou travay sa dokiman la pli vit posib. Alor, sa bann dimoun ki pe fer aplikasion la, mo pe demann zot, si zot ranpli zot form korekteman e zot donn nou tou bann dokiman ki bizin, zot aplikasion pou al pli vit. Nou pou ena enn kominike de lafors polisier ki mo pou distribie mintnan e ki pou sorti. Li pou lor nou website. Piblik kapav konsilte sa kominike la. Anplis de sa, nou pou ena laprosedir kouma zot pou bizin fer aplikasion, bann detay, nou pou met li dan nou website e nou met li dan nou zournal osi. Alor, si zot ena problem, zot pou kapav konsilte sa bann dokiman la. E nou pou ena enn hotline ki pou available dan nou kominike. Zot kapav sonn nou si zot pe gagn difikilte. Ena bann dimoun ki so permi pa pou aprouve, nou pou inform zot, zot pou gagn informasion. Si enn dimoun vinn biro kab e li pa pe gagn repons apre enn de trwa zour, li pou oblize al biro kab si li pena okenn mwayin smartphone. Si li ena smartphone, nou pou fini avoy li so reply, nou pou dir li so repons, swa li'nn aprouve, swa li pa'nn aprouve. E pou ki rezon, si pa li mal ranpli so form ou kwa ki se swa, nou pou donn li so rezon. An zeneral, mo ti ena sa bann detay la pou kominik avek zot. E si zot ena bann kestion, nou kapav reponn. Mersi zot. Kestion? Kestion, Fernando? Pasioné taler la, hein? Kan ou dir nou ena bann Tou bann dimoun ki gagn bann permi, se depi zot lie, zot rezidans a zot lie travay. Me kouma sa pase pou bann livrer? Bann livrer, seki zot donn nou, zot donn nou seki li pe livre. Li, kan li pe livre, li bizin mete tou lor lil oubien bann rezion spesifik. Kan li donn nou sa, li bizin mete dan so aplikasion. Alor, nou donn li sa bann permi la, si li pe, parey kouma distribiter bann manze, kwa ke se swa, nou donn zot, si pa li kouver antie lil, nou pe donn zot permi pou kouver antie lil. Li bizin mansione. Kan ou dir 70 674 permi deza livre, se... Non, 70 674 personn. Personn deza ena an posesion de zot permi avek QR code la. Wi. E nou ena bann polisie dan tou bann pwin, ki nou fini de matin mem, okontrer, nou fini redonn zot bann lekipman pou ki zot kapav verifie sa bann QR code la. Se tou. Par rapor a bann nouvo sanksion konsernan bann dimoun ki ti sou gouvernman curfew order, bann dimoun ki, ena 4000 apepre, non? 5000, 4000, 5000. Ou pe dir seki avan la, non? Wi, bann ki fer plis curfew order. Non, ena boukou plis. Ena boukou plis ki sa. Pre 18 000, 18 000. La, kouma pou pase la avek bann nouvo lalwa ki pou vinn an viger? Kan nouvo lalwa vini, nou va aplik nouvo lalwa. Pou sanksione sou ansien lalwa ou? Non. Si ziska prezan, zordi, lalwa pa ankor pase, nouvo lalwa pa ankor pase, li bizin ansien lalwa. Ofans la finn komet dapre ansien lalwa, li pou al apre ansien lalwa, ziska ki nouvo lalwa li promilge, a se moman la, nou pou al dan nouvo lalwa. Permi valid lindi a vandredi. Samdi, dimans, li pa valid. Sa pa valid. Wi. Wi, ena bann permi, mo ti a bon mo klarifie li. Li valid ant lindi e vandredi, hein. Ena permi li valid ant lindi e samdi, ena valid tout lesemenn. Savedir nou pou bien spesifie dan bann permi la, hein. Sakenn dapre so fonksion, dapre so sa. Parey kouma nou pran hair salon, li pa pou travay dan le dimans, nou pa pou donn li sa. Konpran? Li koumsa. Si pena, mersi zot. Thank you very much. Ena linn rouz la dimans. Ena lot pran samdi, li invalid.